Täna räägime Forsist ja Fors on mis küll nii vana firma, et kui ükski autoomanik seda nüüd ei tea, siis on midagi vist lahti. Tahaks loota, jah. Oleme järgmise aasta maikuus tähistamas oma 30. juubelit. Ehk siis asutatud oleme juba aastal 1991. Firma nimi Fors on tuletatud sõnast forseerima ja see on tingitud sellest, et firma algusaastatel tegelesime ka võidusõidu autode mootorite forseerimisega. See võidusõidu pisik on meil jäänud külge kui veel tänasenigi. Aga täna, jah, tegutseme kolmes asukohas. Tallinnas, Mooni tänaval on meil autoteenindus ja varuosamüük. Samuti Peetris, Allika tänaval on teenindus ja varuosamüük. Ja kolmanda punktina on meil ka Tartus korralik esindus koos samuti teenindusega. Oma algusaastatest peale oleme spetsialiseerunud teatud markidele, ehk siis autosid me teenindame enne kõike Volkswagen, Audi, Skoda ja Seat mudeleid. Varuosi müüme lisaks siis ka veel BMW-le ja Opelile. 29 aastaga olete kasvanud ja juba nii suureks, et olete avatud lausa kolmes kohas. Jah, kui vaadata seda, et 91. aastal alustasime siin samas Mooni 30 territooriumil kolmes väikses remondiboksis, mis võimaldas korraga 3-4 autot remontida, siis täna on meil siin täiesti kaasaegne 15 töökohaga teenindus ja Peetri Alevikus ja Tartus on samuti mõlemas 7 töökohaga teenindused. Ja rahvast on meil tõesti päris palju, nii Tallinnas, ehk siis Moonis ja Peetris kokku on 65 inimest, pluss veel Tartus 19 töötajat. Lisaks autoremondile tegeleme ka varuosade müügiga, ehk siis see annab sellise eelise, et remonti tulevatele autodele on meil pakkuda kõik enam levinud varuosad kohe laost. Varuosa valik on ka lai, lisaks originaalvaruosadele pakume ka B-varuosa, mis tihti peale on kvaliteedilt võrdväärne. Samas ka seda B-varuosa tihti on meil sees mitmelt erinevalt tootjalt, et on valikud nii hinnatundlikumale kliendile kui kvaliteeti nõudule kliendile. Varuosi suures osas me toome ise maale. Põhilised sihtkohad, kus kaup tuleb, on Itaalia, Saksamaa, aga on ka kaugemad kohti. Näiteks piduri kettad, klotsid, kvaliteettootjalt Remax tulevad meile lausa Brasiiliast. Koronakriis on teatavasti kõiki mõjutanud, keda rohkem, mida vähem. Kuidas teie firma sest mõõtetud on olnud? Jah, tõsi ta on. Tuleb tunnistada, et nii märtsi kui aprillikuu oli ka meile väga raske kuu. Ja arusaadavatel põhjustel oli kliendi külastatavuse arv väga väike. Kasutasime enda ettevõttes sellist süsteemi, et meil olid kõikides osakondades pooled inimesed kodus, pooled olid tööl, et tekitada puhver juhuks, kui nüüd peaks tekima meil siin töökohal kellelgi haigus, näht või siis oht, et oleks olnud meil võimekus siis tuua kodust teine vahetus peale, et võimaldada mingilgi määral klientide teenindamist. Tänaseks nüüd, täna oleme siin maikuu keskel, tundub, et klientide külastus hakkab juba taastuma ja püüame oma tavapärase olukorra taastada. Täna küll need järjekorrad teenindustes ei ole võrreldavad sellega, mis on tavapäraselt. Võib-olla see on ka klientidele kasuks, kuna teatud tööd saab ju teha ära kiiresti, kui varem pidid võib-olla ootama oma pikema tööga järjekorras nädal, siis täna usume, et saame klienti teenindada päeva või paari jooksul. Te olete kolmes kohas, aga kas Mooni esindus on endiselt kõige suurem? Jaa, tõsi ta on. Mooni esinduses on meil teeninduses kõige rohkem töökohti, kõige rohkem inimesi palgal. Ja eks see Mooni esindus on ka meil kõige parasem ja vanem koht. Aga ehk siis meie töökojast, siin nüüd Mooni töökojast räägib lähemalt meie töökojuhataja Tanel Nõmm. Me olemegi nüüd jõudnud siia töökohta. Tervist, mina olen Tanel Nõmm. Olen Fors Mooni tööga juhataja, olen siin töötanud juba 14 aastat ja see on siis meie töökoda, kus on 13 tõstuki kohta, pluss siis pesula ja sillastend. See sisaldab siis diagnostikuid, lukseppasid ja motoriste. Mis teenused täpselt Fors siis pakutakse? Pakutakse tavalist läbisõidu hooldust loomulikult, mootoriremonti algusest lõpuni, veermiku töid, konditsioneeriga seonduvaid töid, automaatkäigukastide dünaamilist läbipesu, autopesu ja põhimõtteliselt kõike, mida üks autoremondi töökoda pakkuma peab. Ainuke asi, mis meil siis on puudu, on keretööde osakond. Aga mis on Forsi eelised teiste Eesti remondi töökodade ees? Meil on näiteks siis väga oluline asi on tehase toega diagnostikaprogramm, ehk siis me oleme esindusega sisuliselt sama võimekad selles osas.
Lisaks on meil väga-väga lai valik varuosasid koha peal olemas. Ehk siis, kui avaldub mingi lisaprobleem töökäigus, on võimalik enamasti need probleemid ka koheselt kõrvaldada, sest varuosad on olemas. Ma nimetaks seda väga suureks eeliseks. Kuna me oleme spetsialiseerunud teatud automarkidele, siis oleme varunud endale väga palju originaaltööriistu, et meil oleks võimekus teostada siis erinevaid töid. Kas see eri olukorraga seoses on ka teie töös midagi muutunud? Kindlasti on see ka meid mõjutanud. Kasutame selle jaoks spetsiaalsed isikukaitse vahendeid. Töömehed desinfitseerivad peale igat autoremonti ja enne uue auto võtmist oma käsi. Ja nagu ma ütlesin, siis igasugused isikukaitse vahendid nagu kumikindad ja nii edasi on kasutuses. Istmekiled, vajadusel roolikatted ja nii edasi. Täna on meil siis süsteem selline, et enamasti autod, mis töösse tulevad, on juba eelnevalt saanud kalkulatsiooni. See eeldab muidugi seda, et siis probleemid on kas siis tuvastatud mõne teise töökoja poolt või siis meie poolt ja on saanud siis kalkulatsiooni ja tulevad selle alusel töösse. Kui need tööd on teostatud või kui me leiame veel mingid probleemseid kohti, siis loomulikult helistame koheselt kliendile. Võimalusel pakume ka siis koheselt remonti. Nagu ma juba ütlesin, siis meie varuosa lai valik võimaldab enamasti kohest remonti pakkuda, et see on ka võib-olla meie eelis. Hetkel on järjekorrad lühikesed, et on mõtekas kiiresti aeg kinni panna? Jaa, selles mõttes küll, et eks see olukord on mõjutanud meid ka meid ja järjekord on tõesti kõigest paar päeva võrreldes sellega, mis meil ta tavaliselt on. Interneti teel www.force.ee on võimalik vabalt endale aeg planeerida või siis telefoni teel ja numbri leiata meie kodulehel. Tere! Tervist! Kas teil oleks aega oma auto esitule pirn ära vahetada? Vabandust, aga täna on meil kahjuks terve päev kinni. Hmm.